Existe diferencia entre Simmental y Fleckvieh. ¿Sabe usted si realmente hay diferencias en las características del ganado Simmental y Fleckvieh? Muchas personas dicen que son dos nombres para la misma raza bovina, otros en cambio dicen que la Fleckvieh es la variedad bovina europea y la Simmental la variedad bovina norteamericana. La Asociación Simmental Americana sostiene que la raza de ganado bovino Simmental debe su origen al Valle de Simme en Europa, exactamente Suiza, de donde se origina el nombre. En 1890 se establece el primer libro genealógico, en Berna, donde se afirma que es un ganado triple propósito: leche, carne y trabajo. A finales del siglo XX fueron exportados bovinos Simmental suizos a toda Europa. Cada país realizó selección de rasgos diferentes y fueron asignados diferentes nombres, razón por la cual se derivaron 5 líneas de Simmental. En Austria y Alemania se les denominó Fleckvieh, que se refiere a un ganado manchado. En Francia inició la línea Audance, en Montbéliarde. En el resto de Francia se le conoce como Pia Roja del Este. La Asociación Colombia Simmental sostiene que el Simmental europeo es el Fleckvieh, ganado caracterizado por ser doble propósito, mientras que el Simmental americano, por el proceso de selección, se especializó en producción de carne. The Cattle Site sostiene que los bovinos Simmental americanos presentan un color diferente, donde predomina el color de pelaje negro o rojo, y que los ejemplares de tonos de pelaje más claros son integrantes de la línea Fleckvieh. El portal Alpen Livestock sostiene que la designación de Fleckvieh suizo, Swiss Fleckvieh, difiere de la línea de Alemania y Austria, donde se usan como sinónimos. En el país europeo, para ser exactos en Suiza, los bovinos Simmental presentan el 12.5% de sangre Holstein rojo. Hasta el 1 de julio del año 2009 era utilizado el Swiss Fleckvieh o Fleckvieh suizos para designar bovinos entre el 12.5 y 75% de sangre Holstein rojo. Desde el 1 de julio del año 2008, para esta distinción se aumentó al 87% para esta distinción. Después el Fleckvieh suizo se convirtió en una raza independiente. El Fleckvieh en Austria y Alemania posee cierta proporción de Holstein rojo. Un reportaje del portal Farmers Weekly destaca que en una granja donde trabajan con híbridos de Fleckvieh rojo, noruego y Holstein, con la visión de aumentar la producción de leche, allí se refieren a la raza Fleckvieh como una raza similar a una raza Simmental, pero con selección para leche. En el mismo reportaje describen a la raza Fleckvieh con una vaca estable. Destacan su producción de leche, longevidad y excelente condición corporal, lo que la destaca por ser una vaca muy rentable.